Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma dinu nda sadi tirankandano cukuɲina. A do xanne nga kiɲe sere su silami ɲagani. A kama nga daga kamo, ta daga kamo wa kuɲini. O xaramunu duran xerexeren tu kuɲinde nga. Wo do ɲandangana, wo do murune. Xaramoxonu tuwaxunu ku yella lagana barkeri menu dangana di. A do silamaxun do silaminu. Xirindana xalasinto benu ga xirindi dina ndangani ganni a do lenki. Yella laganu kayi kamanunga. Watunto benu gidi yella lagani sahandi. O xaru benu gidi yella lagani bannaxundi. Gada soro benu wandi debundi di yella lagana xeeru do barkeri kamanu ndangani. I gani jonkoy noxu su, i gana te noxu su. Soro benu go terinkana, a do soro benu go darsunu ku sankini, wa murna lemaxati honnan ciraxunga. Illa lagano di kamanu lagarin ciro. No di kamanun kisi jinna shaytanunun do hadamaran shaytanunun toranga gunnen do kanundi. Illa lagano do i kamanun coxo dunya lankannanu dangani mankoy. Illa lagano di kamanu diga lagara ɲa la ilaha illallah. O di kamanu taxo dingira ɲa firdausi lalay. Da ɲa mo tirindi a mo yangan kata. Ken dangi a lono darsun jopo na mura lamaxa. Konna nan do tirinkandano yelli Alla gana barkero digamu kudo su kamanten dangani. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارحم اللهم الشارح والمؤلف. Yo lenki o ga gilli holla xebe yi, ken ni holla xa kurumbaɲe. Muallifu ŋa ken ga ni kitabu me ŋa rahimahullahu, a ri ti holla xa 56 ŋa, a ti babu ma jaa fi law, nanti ken ni holla xeyi, a ga ri nanti hari n ga nda tu, a kitendi silamaxun di. Hari n ga nda tu. Hari n ga nda tu, a ti a ga ri hari n ga nda tu xibaren di. Sasanu ke kitabu gume, a ma ti nanta haramunteni, a ma ta daganteni. A da laxa ŋuɲinten toxo kundunŋa. Kudu gana arti dalilunun ŋa, an ɲimme gana dalilunun payi, an gana hube hamu dalilunun di, an na kita kamma ti ken ŋa. Ken da wo xana. A hillandi, bawni hari n ga nda tu, noqu yugo ho wayi, noqu yugo ho ntayi. O gana lahi digame ke de hondini, o na ti hari n ga nda tu, A wa taxandini taxandiranu hillayi. Bani wanu ŋa ni yo ken daganten ni. Kutte ke su kawumante ken maɲanten ni. Wo gello ga na lahi a walan walana siri, o na ti hari n ga nda tu, a wa di ga na katta taxuranu karagi, taxuranu ku karagi, bane a daganten ni, kutte ke su haramunte ɲa ni. O ga na digamen de hondi, o na ti hari n ga nda tu bane a daganten ni. Kan bane daganten ni hari n ga nda tu di. Sere n ga na ti hari n ga nda tu, a ga na ya kama ŋanne ŋa ni ya no xibarindi bane ya. Masalan ti an da ŋa ni, i n ti lenki ke alhamdulillahi, o ku haten bugu me di moxo siri misiden di. An ga li, hari an ga li, an xa haten ɲi bakka me di. Bawoni lenki, ali jagana ŋa dundo ku maxa. Bo yerine n ga ti hari an ga li, yerine n na munde nan xibari ya ta, nanti an ga li a ɲi gemme. Bo yerine ni xibarinde ɲa yere honta ke. Bo ma n ga na ti, yugo ti n da ŋa na ti lenki, katu hulani an ŋa jundi. I n ti janxanna ti hari n xa ga limine ɲi na gabe kita. Bo kuni xibarindinde ɲa honta ke. Sasanu ke, sharia n ga da noqu be haramundi hari xibaren di. Ken ni noqu xanandi kanna ŋa, an ga na hari koni noqu be, an ga mundana sharia ɲa na kari. Yo yerine ŋa a haramunten ni. Ken ɲa ni muallifun ta ti, a ti hari a wa taxandini katta min ga ti muallifu sharun dana, ke ga ni kitabe ke sharu. A ti hari kitun ta bana. A ta kite, a taxandini katta taxandiranu dantantoyi. Bonda digame ke digondi a ta, nanto na ɲa hilloyi, bana daganten ni kutu ku haramunten ni. Sasanu ku ga na la détail, o benu haramunten ga ni, a ga ɲaana haramen ŋa moxonu benu hay ku ɲa konno. Ho xana ni أن تستعمل في الاعتراض على الشرع، وهذا محرم. قال الله تعالى: لو أطاعونا ما قتلوا. Sere n ga na hari koni ya, a ga mundana Alla sariya ɲa nda kari, mana sariyan kite yugo a na kari, yere ŋa haramunte ɲa ni. Misale maxa, ti xo fare sallallahu alaihi wasallam, i ga bugu nan diga Uhudi gajaŋen ŋa, gajaŋen ga boni maxa. Munahiqinun ti ti an da ŋari de. Hari a ga ndo ku ɲamari xannen batu. A ga ndo ku ɲamari xannen batu, e mantora ma ɲi kitana. Yerine an na hari koni ke yi kundu, bawoni yerine a dan ke hari wa, hari ma i ga nda, parce que soninko ŋa a koni moxo la, n ga nda tu, hari n ga nda tu. Bon, hari gandi yerine a ga ti, i ga ti hari a ga ndo ku ɲamari xannen batu. A ga ndo ku ɲamari xannen batu. Ma hari a ga ndo ku ɲamari xannen batu, mantora ma ɲi kitana. Yerine, a haxa da sharia ɲa na kari, boni fare sallallahu alaihi wasallam an bugu nan diga gajalara ke, ken ni sharia n golle ɲa. Ken na xo na ŋa a haramini, yerine bawna da sharia ɲa na kari. A hillandi, أن تستعمل في الاعتراض على القدر، وهذا محرم أيضا. An ga na ti hari ma n ga nda tu na lakuto ɲa a wa na kari. Masala xo sere yugo sere a tere. A ga tere accident da kita. A ti hari a ga n paxa tere. A ga n paxa tere ho ma ɲa kitana. Yerine, a kaman payine na lakuto, hayne na n balli lakuto ɲa yere. Nan ta an da ŋari mene, Kati wulane, a kitte ke ga xose, ken ni a ga da mobilin xobo. A ga ɲagan pa mobili xobo, a ga terni taɲa, xo be su ga terni taŋa moxon be. An ta da accident ɲamene, jakuta ke a kitte na xose. Yerine ke hari ma a ga n paxa, ken ta konni, ke maɲante ɲa. A ti moxo sikkandi ni kannaŋa, ken xa ga ma daga, أن تستعمل في الاحتجاج بالقدر على المعصية. Seren na hari na ken ɲi dudaŋani hujja ŋa kutayen kamma. A na jeni, a na dolo mini, a na maxancendi. Wona taraŋani modi ke ko nan xankano Alla yi. An na xanu nanti, Alla gandin kanda mene ɲi kandene. Alla ganda la kutu, ma ɲi jenini. Boyerine a ti a haramunte ɲeni. A sasanu ke, wa xara naxatu an ŋa di, kuncu haramunte ɲeni. Bo karagandi ke, a do ho lagare ke, ho lagare ke a dagantendi. Karagandi ke, ken ŋa kitene an ŋandiye ɲa di. Seren ŋa na hari daba konno xube, an ŋandiye ŋa ni na nata. Xo ken ga ri hadisen ni moxon be. Fare sallallahu alaihi wasallama, a ga ti nanti duna na soro naxati a daŋani. Sere be Alla da tuwaxun do naburen kinayi. A wa gollini ti tuwaxu ke a nabure ke naxa hana. Sere hillandi Alla da tuwaxun kine a ma nabure kine. Bon, a ti sere wanu ŋani bane ke Alla da a wa naburen kinen xari a ma tuwaxu kine. Bo yerine, sere be gana a ga na tene. A ken na ta kina do xeeri ɲa bata a tini, a ga na Allan kannana ŋari banna gani, ma a ga na tuwana ŋari Allan kannana gani, a ga gollinti tuwaxun ŋa. A ga tini nanti a sige harin xa ga ɲi tuwanai, ma harin xa ga ɲi banai, ɲi naxa hande ɲana Alla killendi. Bo ke kama kundu, ke ga hari be konore ke ni xeeri ɲa. Parce que ke da xeeri ɲa nata. An ga ne ke ga na siro a hayne na nate do banna sire ke be bate ma tuwana. Xalasi nte ke be bate. Nanti harin xa ga ɲi tuwanai. Nda golli tin tuwaxu ke, i na soro a wa ŋaju, i na katiba kasankoy di, i na soro ntundi dina. Ke kaman kundu, tanga ni sire ke yi. Hari ke ba ga ko na xeerin kita. Xari sere be ga na yi, a ke masala, banna ɲana nungani, banna ke, a ken pamin tuniya, na ncaxu wandi yaxu ŋure ni, a wa yaxunun bonondini yaxu. A ken pamin tuniya sungurumban kompo sikinde ɲe, safe kamalen baxu ta, a du dunaren baxu. Yo, miskine yugonti nanti a sige sega ɲin xadangani, kati hayi a wa kamalen baxu kebe menga, nxawa me dabarni, yerina nga kega hari be konno, a haramunte ɲeni, bawna a haxa da hobure ɲanata, a wa junubu kitta hara gama golle ke dabari. Yo, o ti ho lagare ke a daganten ni. Gane a ta xibar ndendi kante ɲani, an ma kono xomi nanti sariya ngolle yugo, an na mundana kenye na kari. An ma koni nanti an na lakuto na kari. An ma koni nanti a wa hoyugo dan kita, an nimisi na mame a kamma nati hari nganda tu, maɲi digana. Ma hari nganda tu, maɲi a xobono. Masala sere yugo ɲi commerce ɲani, awa, a gi ke maxa yo ke yugo tono ŋa di, a diga yo ke ke, a diga some a da gari, yo ke ke maxa, awa, gage yo ke ke sonto, a ti hari nganda tu maɲa xobono. Yerine ŋa a dan ke hari nta telle bawni, a haxa, awa, butin xasa, na nimisi, Nan cuna la kuto ɲa kamma. Bon, nan ga da xobo, an da xobo ta Alla la kuto ɲa. Bon, noxu be wo ta ga telle ken nan ga na xibarindinde ɲa dabari. An ga ne ga ni xibarindinde kante ɲa. A i ti awa, Ali jagana ŋajundi misire nde ke, an ti, n ga nda tu ti Ali jagana warini, ni diga na misire ndi, misire a, lenki waju de may soxin palle. N ga nda tu nan ta ke ɲa ŋajundini. Lenki waju de may soxinin palle. Bon, ke ni xibarinde ɲa xonta ke. Xo fare sallallahu alaihi wasallam a ga ti, i ga da hube tu sasanu ke, i ga nda ken tu i na mu bire ke yi. I ma ɲi hadiya ŋutu dudu batte. A da ken koni, a ga da hiju lagare be ga da hiji gari Makka, a ga ti sebanun na awa mbugu namuyen di, i ni soro benu do awa hadiya ŋa mari, i ni hiju ke ɲa awa umra ŋa, ken palle, i na ri awa namu ken palle, hiji xaso bita segundin kota ŋa ma sanki. I na namu ti hiju ŋa. Bon, ken ma gemu sebanu ŋa. Faren ti dangana a te a ti na ɲa kundu ŋa. I ke me, a ga na i nan ti kan paxa awa hadiya ŋu, awa ngesu di du batte. I ga ti na ke be dabari, me xa ɲi ke ɲa dabari. Xari, me an ga na hadiya, an da n padi an ga na girdo du batte na li, an taxa tella nda ŋa nan ke nan bugu namuyen di, n ba ŋa na hadiyan xurusi. A ga ra nta xurusini, mas banan kota, yawmu nahar. Ba ti ken da ti, i ga da hube tu sasanu ke, i ga ɲi ga nda ken tu i namuye ke kane. Bon, i me xa do hadiya ma ɲiri, i ɲirini kundu ŋa, i kiti duro. I na awa tamattu'un dabari. Wala ke ni law kitu ŋa. Sasanu ke, manin dugu kitagumen gari ti ke yi, tawhidun pollaxende. A ri tayi, bawni moxonu benu ga ma daga, kundo tawhidu ŋa me walini. Seren ga na i sasa la kuton da kita. A ti hari n ga nda tu. Ma a da Alla kuta, o ta dangani modi ke kanu Alla yi. A ti xa giri ɲimmen da ga liŋa Alla dangana ɲin kandana. Bo ku kamanun kundu ku di menu. Safa kama a ga da la kutu ke be na kari. Ma a ga na a ga da kuna sharia ɲa na kari. Awa kama ma duŋe Alla kamana gan kawunŋa. Bo an tawhidun xaranta timene, fo kannan duŋe ti Alla kamana gan kawunŋe. Kena honan ay landi, na lemina gan kawu ti la kutonŋa. A na gilli dina lasiru xoro ɲa yi. Boni fare sallallahu alaihi wasallam, Jibril a ga da tirindi, bakka lemina gan kawunŋa. A da hinu tummi a koni. A ti, hinu ku tummi a yi noxondi, أن تؤمن بالقدر خيره وشره. Nan tallen lemina gan kawu ti la kutonŋa, a ho sire, a do a ho bure. Bo kendi, sere be ga na yi misali a ga moxo da ko moxo be. A jagundana ɲani, a diga some sini yoke yogo di, a gi ke maxa nanti yoke ke a mar senen xara gari, yoke ke xusanta sondo. An diga taxu ke ta nan cuna, nan nimisi, nanti hari n ga nda to. Watini ayi. An ta hari konno yere. Boni an ke nda n du doxote n dabari. An ga da n du doxote n dabari nan duguta kutte ke na Alla maxa. Boni kome Alla da hinu hilla muro maxa. Kome hinu hilla murunte no maxa. Aw hana, an na sababu nun dabari. Sababun dabarinde murunte ɲa no maxa. Hoho, Alla wuga kabe di, a da hoho, a da sababu ɲa dabari. Sere be ga na ti ke a lemme murunu, a ti ni yaxe ya. Sere be ga na ti ke a tuwaxu murunu, a ti ni tuwaxu muru. Sere ga na ti ke na mundana ya tuwana ɲa, wa ti na na tuwaxu ɲa muru. An ga mundana ɲa banna ŋa na nabure ɲa muru. Bon, ken di sariya ŋa mura maxa tanna sababu saxanton dabar. O ga na ti sababu yere, o nta do modin talibundu do manu sababu ŋa de. O na do sababu saxanton ɲa. Sariya ŋa do bine sababu. Bon, sariya Alla da muru komo maxa nan to na sababun dabari. Ke murunte ɲa no maxa. A hillandi o na tuge Alla kamma. An na sababun dabari, xari an ta tugene sababu ke kamma. An ga na sababun dabari, an na tuge Alla kamma. Ke na an ken ta xisigira. Kome, an na hinu hilla do me naxa. Alla ga da ɲamari tanna kebe dabari. An na ken dabari, an na tuge Alla kamma. Masala, n pajun ŋa tuwaxun ŋa, nin naxa nin titi na tuwaxu muru, na tuge Alla kamma. Pajun ŋa lemmen ŋa na yaxi na tuge Alla kamma, na muru Alla maxa nin kullen cire. Bon, gelli sere be ga na sababunun dabari. An li, an da an paxire jaga bugandi, an da soron paxire lan xalle muru, i ti ke golle hulane ho sire ɲani. O gi ke maxa an ga na ra da an ga kille kita. Bon, an da sababunun cu dabari, an da istikhara dabari, an da sababunu kusu tirana duguta. Xara an ga ro golle ke di, golle ke di bona maxa. Sasanu ke, Alla ga ra hube muran ke maxa an da ken dabari, an ke ni kome ɲa, an ɲamarinte ɲani, an da sababunun cu dabari. An ga da sababunun dabari nan duguta kita, sababunu ku dabarinden ni Alla n batte ɲa. Gella an ga ma sababunu ku ga mi awa i tire men cara, maxa diga taxu nan nimisi an ga ma meni nanti hari n ga nda tu. Ayi. Bawo na an ken taqi xallen ni, an na sababunun dabari, an na tugi Alla kamma. Sababu ke ni tire men cara, ken ni Alla golle ɲa, ken pitan ken golle. Bo ke ɲa ni a ga ti nanti, gelli an ke ga nan sababunun dabari, hube ga nan taqi sigiran ken na sababunun dabari. An nan peron dabari ken na tugi Alla kamma. Bo hube ga ni mantoranun do xeerunun nan kita, ken petan ken golle. Kun ga nan kita, yerinnen xayi, an na sabari. An na ti Alla ga na kebe la kutu ke ɲa ɲaŋini. Wala, parce que duna hinu hilla no, hadamar komen na moxonu, an na hinu hilla do mena. Hube ga mura maxa tanna dabari. Kenne an ke nan peru ɲana na ke ɲa dabari. Xara an ta tugene sababu ke kamma, an tugene Alla kamma. Bo, hinu wono anu ŋa ni ku, kun petan ken golle, an kitten ta digana, an tan ta digana. Xeerunu benu ga an kita, masibonu benu ga an kita, kuni Alla la kutonu ɲa yi, an golle heti kuyi. Bo gella an ga nan sababunun dabari, sariya ga ra ku benu mura maxa, an ta ŋa lemme murunu an ɲaxi. An ta ŋa tuwaxu murunu an da an purinu ŋutu. An ta ŋa nabure murunu an da an purinu ŋutu. Gelli an ga na sababunun cu dabari. Sariya nti an na maxa kisi kasa ken cu da, an na naxanin citi mimimia. An ga an duna dun xeerinun da Alla garan xeerinu murendi, tan na maxa kisi kasa de. An na maxa ɲa awa lemburaxu. An na ɲa lenciri, an na naxanin citi, an na sababunun dabari. Gelli an ga na konto, maxa diga taxu na nimisi na diga a sige yungu. Ti na hantay. An ga nan cu dabari birame, an ke ga ran sababunun dabari nan duguta. Alla maxa an do saba gemundi, tan na maxa diga ti hari n ga nda tuwayi, tan na maxa ken konen. An nan tiya Alla ga na kebe ra kutu ke ɲa ɲaŋini. Bo kitabu men ŋa, a ga ri ti ke yi, a ri ti aya yugo yi, a do hadise. Kudo aya ke o ga na ken xara, o menu na hay, gelli ho sire ɲa ga ni, sere ga na sababunun dabari nan duguta, na diga taxu nan diga nimisi ŋu nanti hari n ga nda tu. Ken ni a ti Alla ga ti nanti, Suratu Ali Imrana di. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. Ke aya, a yanqa Uhudi gajaŋe ɲa di. Uhudi fare sallallahu alaihi wasallama, a ga da mugu nanti xonno ŋarini xeni ya Madina. A da sebanun paxarlan xalle muru. A tun bugu a ba o dingemu killen di mon toxo taxudu Madina i na ri no ɲere. Bo fare sallallahu alaihi wasallama sebanun taxandi soro hidi. Yugonu ti n bogu, yugonu ti nanti ayi, i n toxo Madina. Bo fare sallallahu alaihi wasallama, a ken ɲimme haqilan xallen ga ɲi hubey ta hana ŋa ken ni a nanti, i maxa bugude i n toxo Madina. Xonno ŋa na ri, biranbe, ni ɲi Madina i ni gaja. Yo, n xari soro benu ga ma te Badru kuren ŋa. Badru kure ke ga di kun coxi, yo ke n toxe ɲi di. I kun ti n bogu. Bo fare sallallahu alaihi wasallama, a lagari gilli haqilan xalle ke kamma. Ken ga ni nanti, awa i n toxo Madina. Bo, faren ga ɲi paxaran xallen ga nanti n toxo Madina. Madina munafiqi ɲimmanke, ken ga ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. A ken xa haqiran xallen ɲi ken ɲa i nanti n toxo Madina. Bo fare sallallahu alaihi wasallama, a ga lagari haqiran xalle ke haraxunu, na wara do soron bati soro benu ga ti n bogu. Yo i ga bogu ke ma gimu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. I daganten ŋa i ta ken do kuren taxandi sikkan cage. Wadu kuren taxandi sikkan ga sage. Gajan ke ga bono silaminu maxa i ga da tandume yugo xore karidi. Yo, munafiquna kutiti, i ganli, i gando ku awa ɲamari xannen batu. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. No, ma kiɲe yiren ŋa wolo. Gajan ga boni maxa, Alla ti i da awa xenxon celle tindiya. A tin xari soro yogonu wa sebanu kudi. I kun xaxantaxun do joti buren cabona, i kun be nan pa mi ma xenxo ki mi gullaga. Ken ga ni munafiqinanu ŋa. Ti munafiqinu kun ŋa i kun ɲa kuna nanti, لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. Ti xibari ke ga ɲi ke digame manu hilla ko na hana nanti, a ga ɲi nanti xibari ke o ku haqirlan xallen ŋa rage na di, o ma ɲi kalla yernine, bawni o ma ɲi ri no ɲi toxo Madina. A hillandi nanti, a ga ɲi nanti faren ga kebe kono tonŋu ɲa ga ɲi. O kuma ɲi ma ɲo ɲini. A ga na ɲi hilli su yernine. I haxa da hari kebe koni yere. A hinu hilla koyni. Na nimisu la kuto be ga di kita, bon na hanta ken ŋa. Voilà. Parce que la kuto ŋa nan kita, an ken da sababu nun dabari. Sababu nun ga dabari, masala fare sala sala di sebunda sababu nun, parce que a kuna nan tu xondu ŋarni kena xay. A ga da a ga haqilan xallun koyme, a ga da ŋar nan ta husiren don bogwa, a ga da a ga mon ciro nan bogu. Na sebe ga ga da ŋani da ken dabari. Gajan ŋa na buna ga ma ken di ken na Alla la kutoɲe. Sere be ga na ri ken di nanti i ke wari ga na nimisi ŋu ken ɲa nanti hari ŋa nda tu. Bon, munafiqunu ku wara ken koni nanti, taqi sigira ga ɲo ku maxa golle ke di, ma faren do kebe ga ri tonŋu ga ɲi, ما قتلنا هاهنا, i ma ɲo karni yere. Bon, yerine, seren na hari koni, kunu kunu di me ŋa haramunte ɲa. La kuto ŋa nan kita, an ga na sababunun dabar nan duguta. Sababunu ku halle, sababunu ku ga maxa awa xeeri sara. maxa ti hari n ga nda tu. A do Alla ga ti nanti, الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. Bon, a hillandi i ga ti nanti, munafunu ga ti nanti, muminu benu ga kara i ti, i ga ndo ku ɲamari xannen batu, i ma ɲi karni. Bawo ni o ku ga ton toxo Madina, i ga n toxo Madina, i ma ɲi karni. Alla di jaba ti, قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Alla ti gella xa ra ke ku be koni tonŋu ɲagani, xa ra kalle ɲentu baka xa du kamma. A ga ne hari a ga na i sankancu awa ɲa noxondi. Ken ta xa kamana kallen ŋa. Nanti ga bugu, i ga n paxa bugu, i ma ɲi kalla, ken caxante gani. Iyo, a xa na kallen ɲonto baka xa duyi. I mufassirin wo ti nanti, munafiqunu ga ra ki konu kota be 70 munafiqi an fata kota. Wala ke aya ga yanqa. Sasanu ke, digame ke halle da kane. An ga na girdan xeerunun batte. An mi hawjantan dabar de. An da sababu ncu dabaran ke ɲime maxa. An maxa keni huwayi, an duna du naxaŋa di, malla xara naxaŋa di. An da istikhara ɲa, soro benu expérience ngi an di tirindi. Ay ga tan nan bugu ti killu be, an da killu kusu dabari. Xar nan kay ken cuyi, an da échoué. Amma wale kitadi. An perda noxondi. Maxa diga taxu nan nimisi. Nanti hari n ga nda tu. An na raga Alla yi. An na ti Alla la kuto ɲene. Alla ga na kebe ra kutu ke ɲa ɲene. Wala tanna ke, an na ke a koni. Bo yerene, Ibn Taymiya la digame wo koni yernene. Digame ke, an da hanqore ni siri. A ti Alla da masala yugo koni Suratul Baqara di. A ga ti, مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. A ti, silaminu, digame ken par a résumé na. A ti silaminu, an ga silaminun jama ɲini, soro wi noxondi silaminu ɲeni, munafiqinu neti. Xari lemina gankaxu be gi maxa, jarabu ŋa na ri, i lemina gankaxu ken ta jarabu muɲini. A ti ke aya na do kun kamannu ɲa. A da misalin ko na ti, Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafiqunu ɲimanke. Fare sallallahu alaihi wasallama a ga ti a ken paxirlan xallen ga ɲa nanti n toxo Madina. Bo fare ɲi ma xalan xallen ɲi ken ta hana sallallahu alaihi wasallam. Ken pala la gari gilli ken kama. I ga bogu katta Uhudi killen di, a ken do seybanu, nan ga na kurellem ku taxandi sikkoyi, a do sada banen caki. A ti fare sallallahu alaihi wasallama, a da leminan bucunnu, ma awa digame be ga ni kundi menu ŋa loxontan digama, nan ta da kuɲa haqirlan xalle laga, a bari ke haqirlan xalle ŋutu. Bo, soro benu ga sage da jama ke batte. Ibn Taymiya ta ti soro gonu sage da jama ke batte. Parce que jama, ken ɲa ni gazaŋen di ga tina an ga na wuru junubu xore ɲene. Parce que soro ganu ŋa ni kumbu tello genjene. Bo, i hanara nta hin joppa nan xari ga na sere kita ken ga na joppa doro ga wala da batte. Ke ta ken digame ŋa de. Bati Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafinu ku ɲamanke a ga sage. A ti soro gonu sage da batte. I saga i ke kane munafinu ma ɲi kun ŋa silaminu ɲaɲi. Silaminu ɲaɲi. Nxari i munafiqaxun joppe ti da n ke sagaye. Bon, a ti ken ɲa na an ga ŋalli silaminun noxon di, soro wi di silaminun ɲa ni, a ti xo ku benu ga sage kundu, munafiqunu ga ma ɲi nan xaso. A ti ku, a ga li Alla ga n paxay jarabi sasanu ke, jarabu ga n paxari, i ga n kara, awa, jarabun kane, i ɲi kallay silami mano, i ɲi toxo xeeri di. A ti n xari jarabun gari, i konto sabatini lemina ga n kaxun kama. Batanda ke gabe ɲa ɲini silamin kunda. Silaminu ŋa na i ga xeeri di. I ya yi danto ŋa ni, hato mulle ŋa ni, alhamdulillah. Xari xotoyu ŋa na ri, jarabu ŋa na ri, xonno ŋa di ni. Ma Alla ga da a wa kanne selle tinda xonnon kanne kundi medu. An ga ɲi ni jama wa kiteni di jamanu benu, i yugonu na xusanta munafiqaxu, mi na xusanta kahiraxu ta bane. Bate an na ɲi kamanu silaminu ɲa ɲi. Xari lemina ga n kaxu be ga ɲi sondome, lemina ga n kaxu ke ma sabati, a ra ga jarabu muɲini. Bo kun kamanu jarabu ŋa na ri, a ti yugonu i na xusanta munafiqaxu, mi na irtaddu. A ti kunda ke ŋa ra gabe. Yo, watini an bane heti ke ŋa xaramoxo. An ke ma soro ɲaŋari haro Soninkara, i xa ga rono ke catégorie di. Hato mulle ŋa na yani, i ni du kaw sunna gumun ŋa. Xari hato ŋa na tawo, i na hinun tananun dabari. Manni xanne mu toni saxundi no ŋa ni, hato ŋa na tawo ko tambo ni wutu. Ke kama, ke kama mpeti, hari ke kama ŋa ni sinxu ŋa ra. Ni ŋuna tanun kutu mi karan karan naxane. Jarabu ŋa na giri ko tambe a ga sagene kata a wa korto xasu ku do baxa xasu ku do tapi xasu ku ayi. Ke kama ni munafiqi ɲa, nuxu ga a na ɲa kayiri. Bo a ke moxo di, parce que Alla nta kumun toxono ŋa ni jarabu ni a de. Parce que Alla ti ti, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Ti ken nta ɲaŋini. Soron na maxa miri nanti, i na to ku wali mina gan kaxunu ti Alla yi, nanti Alla nti jarabini, a ti ken nta ɲaŋini. Alla na xa jarabini. Ku do vraiment soro benu muminunu ɲime ga ni haqiqa ŋa. A do soro benu muminaxu ŋi nene ɲa kamma ga mari sondomeni na bugu me di. An ga ke ŋalli masala, jamanu benu ga ɲi ga da a wa watiri, i ga ɲi ga da yaxaru kuna du sutiri ga da a haramundi. Soro ɲi no ŋa ni, a ɲa sababu yugonu suxu dinandi kumma ɲi suturandu ni sagi suturandu. Xari, an ga sutura rondanu yugono xa ɲini soro benu dina ŋa ma sabati sondomeni. An na yugono xa ni ti xadi ga xa haju ŋa wajibi heti, silamini yugono de may me. Ku ɲa ga seni place ŋa nanti wajibi heti, arabu lada ɲa ni, a ro kunda bugu kundu. Bo, ku kamanun di menu, jarabu ŋa na ri, xa ga da ko moxon be, an na ɲi yugonu silamaxu, muminaxu lanta xa sabatini sondon, parce que lemina gan kaxo be gi maxa ra nta jarabu ŋuɲi. Banga ke ɲi ni kawundi silamin kawundi noxu gabe. Masala, a ga na soro ɲa xa gollini golli ɲa n kayi godi. A xa da gemundi a xa suwa sallini. Salli bire ŋa na kiɲe, yugono na diga salli, yugo na continue golle, a xa na haraxu haraxu. Xari, kotanbe patron ŋa na buga, a ga na buta a xa maxa, a ga na buga sira, a ga na ti nanti sasanu ke, salli nta ɲaani ke maxa. An na ŋari, silaminu ku ho gabe, soro benu, i silamaxu ke, a ra ga nta hari a wa sasi su hay muɲini. An ni xanne muti salli mo kiɲa haranci. Allahu akbar. Ke hay kahirin diga me ɲe siringa kon. Salli mo kiɲa haranci. Nani ke hay jarabu buccini nay. Goliɲanka bane, jamanen baka goliɲanka. An ken pan calen toxono a ti, a wa ti ti bane ta, sere be ga na salli, a wa n golle ɲame. Ba xa na xusanta ti ti no, Ti a ti Omari salli. Bon, an ki ɲimme do Alla. Sere be, jamanin paka goliɲanka. A ken konto wakkilene. A di sallen toxono ŋa ni. Salle be ga ni a dinan gondamaŋa. A da ken toxono ŋa ni do awa goliɲanka ba taŋa yogo ɲini intérimaire ɲimani hara an bosentete. Awa tupe nanti ken ta toxoyere. Xarnan kay ken cu a kati Alla ragana ni salle ke wara ti kenŋa. Est-ce que an ke ɲime do Alla naxa ke kama lawa sikki dina awa ɲunkalali ke ŋori ti ke a dina yidana? Non, ken cere ti ke. Bo ke gabe gabe ɲena kawonu kudi. An ga na tanga misalen konda gabe ɲene. Safi na koyi nanti silaminun noxondi. Soron gabu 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 ɲena nungani silaminun gani. Xari silamaxu be gani liminankaxu ma sabati sondomundi. Tuxo soro benu gari farenŋa. I ga ti o liminagankaxu Alla ti dangani ayi. A xa ma liminagankaxu de. Xa taxa silamaxu. Bo tanga silaminun jama ɲini de. Silaminun kahun pakanna ke hoha hoha sasanu ke. Yo, hato ku mullen ŋa na yi, weekend nu kuyi a suwa hoha ho ke. Xari, hari awa, inta dungeni hari sasi ni su hadu dinan batte. Hari Alla ma awa intérimaire. Masala xa gana aga awa gollini kolinkanu koy a xara gemundi. Soro hilina diga salla ku ŋa ne soro na sa. Sefu ŋa na ti nanti sere, awa sa sufi, sere su gana salli, an miso ɲame. A hay Alla ragana de, an da xanni mugu to mari, o mari salli Faransi. Voilà. Ken palle, a ga ri ti hadise be, ken ni fare solo sa ga ti nanti, kisi kadon cigi yere ne parce que taxen gilo ga na ri, a ga ri ti hadise be, o na hadise ke wutu. Digame ke do hundi ndenga no hubeyi, ken da nanti an da ŋari, silami hinu hilla murunten namba. Hube, an ga na tu nan tan duna dun xeeri ŋa di. Malla garan xeeri ŋa di. Maxa ɲa hurintey. Maxa ɲa kisi kasantey. Maxa du kontondi. An na xanen citi dan xeerunun batte, duna dun xeerunu, laxaran xeerunu. An na i sababu sirun dabari. Xari maxa tuge sabanu kamma, an ga na sabanu do, an na tuge Alla kamma. An kin jan xalli kenŋa. Kita muru ho ke an na kita. Manna maxa kita. Ken ni Alla golle ɲa, ken pitan ken xalle. An kin ga nan xalle ɲa nan duguta. An ga na Alla ga ni xallen dabari. An ga na kita, alhamdulillah, gama a ga nan kumay xa, an na ti xeeri wadi Alla ga da kebera kutu ke ɲa ɲeŋe. Muna muru Alla ma illa daga no kanda. سبحانك وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.